Itu ke Neng Patin. Buat rumah Neng Patin kalau udah nikah sama Napaang. Kata Neng Patin bagus rumahnya. Bisa tetanggaan sama Ismet deh. Wih, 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 wih. Ini gambar apa, Mas? Mobil, Dewi. Maksudnya belakangnya mobil? Oh, jendela, Dewi. Maksud saya gambar keseluruhan ini tuh gambar apa? Gambar rumah, Dewi. Jadi Mas Dharma mau beli rumah? Maaf, Dewi. Mas Dharma nggak usah minta maaf. Yang harus minta maaf tuh saya. Saya yang sudah lancang, saya yang sudah waton mutusi. Saya pikir Mas Dharma itu menunda acara kita selama 3 tahun untuk alasan apa? Ternyata Mas Dharma mau beli rumah. Ya, Mas Dharma mau beli rumah untuk mempersiapkan agar keluarga kita nantinya nyaman. Cek. Mas, Mas. Kenapa Mas nggak jujur dari kemarin? Aku sih kayak, Mas Dharma punya duit buat beli rumah. Mas Dharma ini sebenarnya penjaga kios Anur atau yang punya kios Anur? Oh, jangan-jangan Mas Dharma adalah salah satu pangeran dari Buckingham Palace yang kemudian menyamar menjadi penjual madu. Iya, Bu, ya. Ayo ngomong. Emang bisa, Dewi? Ya bisa. Saya ndak nyangka, Mas. Matur nuwun, Mas Dharma. Ya sudah kalau gitu. Apapun keputusannya, Mas, saya ikhlas. Saya terima kalau Mas Dharma mau menunda acara kita. 6 bulan aja deh ya. Jangan 3 tahun. Kelamaan. Cah. Kalau begitu saya pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dewi. Lo bisa nyukur gak? Bisa, Kang. Tapi tangan saya, Bang. Udah baca bismillah belum? Belum, Kang. Biasain baca bismillah sebelum kerja, biar berkah. Iya, Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf Bang Firman, kami akan ikut nggak ke Makmur. Tapi itu kalau yang perintah Ustadz kami, Ustadz Aluntung. Iya Bang, karena kami bertiga murid-muridnya Ustadz Aluntung. Bang Bondan juga kan udah izinin kita di Pasar Makmur, Bang. Bang Bondan dengan Untung boleh perintah kau masuk di Makmur. Mereka boleh jadi kuasa di Makmur. Tapi di sini saya bebas mencegah siapa saja yang mau masuk ke Makmur. Ini jalanan kekuasaan saya. Awas! Firman masuk jebakan mereka. Kau berani paksa masuk? Bang Irman. Saya hajar. Bang. Bang, jangan bang. Cabutlah. Eh Nina, kau tidak usah ikut campur. Ini urusan saya. Kejar mereka, jangan sampai mereka masuk ke makmur. Oke, Bang. Bang, jangan bang, jangan. Ini jebakan. Apa maksud kau jebakan? Anak buah Koreng punya rencana buat jebak Bang Firman. Juga orang-orang kuat di Pasar Makmur. Si Mama Nina, kau pikir saya dengan mudah diusir begitu saja? Ini buktinya bang, mudah buat mereka. Kau tidak usah berbelit-belit Nina. Jelasin dengan bahasa yang bisa bikin saya mengerti. Kita lihat aja, dia pasti bakal ngadu sama Bang Untung. Saya tidak pernah takut sama Untung. Anak buah Koreng bakal bujuk Untung untuk usir Bang Firman. Untung tidak bisa usir saya dari makmur. Mungkin Untung nggak bisa, tapi Bang Bondan bisa. Apa salah saya sampai Bang Bondan bisa usir saya dari makmur? Kau jangan mengada-ngada Nina. Bang Kirman emang nggak bersalah, tapi anak buah Koreng bisa bikin Bang Kirman bersalah dengan kejadian barusan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Haji. Kenapa? Nggak kenapa-napa. Mat, ngomong-ngomong, jenggot lu udah bean. Maksud gue, tangan lu udah bean. Udah lumayan, tapi masih ngilu dikit. Kopi Pak Haji, biasa nggak usah pakai gula. Ya. Bang, eh. Tom. Ganteng ya? Iya, bahaya dong. Lah, bahaya kenapa? Iya, jadi ada saingannya gue sebagai orang paling garoreng di Kencing. Tenang, Tom. Yang paling garoreng di Pasar Genjing cuma lu doang. Makasih ya, Vi. Paling bisa lah. Sama-sama. Traktir ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tadi mah dari kiosnya Neng Patin. Emak kasih ini ke Neng Patin. Apa ini, Bu? Ini bakal rumahnya Ismet kalau udah nikah sama Neng Bibah. Tadi mah tawarin itu ke Neng Patin. Buat rumah Neng Patin kalau udah nikah sama Napaang. Kata Neng Patin bagus rumahnya. Bisa tetanggaan sama Ismet deh. Wih, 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 wih. Sekarang Mak jadi sales properti. Emak nggak ngomong sama situ. Emak ngomongnya sama Napaang. Iya, tapi saya lagi ngomong sama Emak. Emak kagak denger. Maaf ya Napaang, simpen aja brosurnya. Nanti biar Napaang bisa diskusiin lagi sama Neng Patin. Emak permisi dulu ya. Maaf jangan tersinggung. Assalamualaikum Napaang. Waalaikumsalam. Ada gitu. Emak-emak kagak denger tapi bisa jawab. Ini harus kita laporkan sama Wan Faruk, Bu. Iya, Mat. Ini udah parah banget, Mat. Ayo, Mat. Firman, gabuk! Masalah baru lagi. Aduh.